Вай дегнех херсташ ю алу, вай ирса дайина де, варъяйла хьо везачу Далла, бусулба са нохчиче, дог бехна бер санна гӀийла, валла вай ма хьежа се, хьан седа лепийта сирла, со лайла хьан нохчиче, ла илаха илла. Тхо Юсуп-Хьаьжа Тимирханов, Дала декъал войла, цуьнан цӀарах кубок турнир еш ду-кх тхо. Бельгера баьхкина хьеший бу, Францера кхаа гӀалара баьхкина хьеший бу. ТӀаккха Страсбургера кхо гӀала аьлча, кхо команда ю. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, дика ловзуш бу, шортта тахана ловза а левзий. ТӀаккха хӀинца полуфинал ю. ТӀаккха полуфиналехь кхо команда, полу баьхкина, Страсбургера ши команда йиссина. ТӀаккха дехьа Антверпенернаш бу, сехьа Буарнаш бу, полан баьхкинарш финалехь ловзур бу-кх, Дала мукъ лахь. Кена хьан баьхкинчеран Дала шен дуьхьа дойла. Амин. ТӀаккха дӀакхалхина ваша Юсуп Дала декъал войла. Амин. Аша арабаьхкина дика некъ бу, кегий нах вовшахтухур, маьӀ-маьӀна гӀалашкара, уьш хьалхашкара хьабаьхкина юкъа уьйр хилар, марзо хилар, чӀогӀа дика хӀума ду, Дала тӀаьхье беркате йойла. Аллахумма амин, амин. Дала декъал войла. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، цул тӀаьхьа, вежарий, массарна шун Дела реза хила, даьхкина Дала шен дуьхьа дойла. ХӀара турнир ма хаьара вай нохчийн къоман къонахчун цӀарах, Юсуп-Хьаьжа Тимирхановн цӀарах яра. ТӀаккха Дала гӀазот къобалдойла цунна, тӀаккха, цундела, бисмиллахӀ, Дела шен дуьхьа вовшахкхетта вай, хаза марзо а эцна вай, тӀаккха вовшийн зерат дар хили. ТӀаккха цундела, кхин дӀа хӀун ду шуна аьлча, вежарий, хӀара организацех балхана, сагатдина, уггар хьалха, спонсировать дина, цу хӀуманна юьхьан дуьйна хьара болх дӀаболийнарг АДК. Страсбургера Даймехкан кхерч цӀе йолуш ассоциаци ю. Амин, амин. ТӀаккха вай хӀара президент ву Муса, ассоциаци Даймехкан кхерч. ТӀаккха цунна дош дӀало-кх вай. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Марша догӀийла, хьеший. Дела реза хуьлда шуна даьхкина, генара даьхкина шу. Юха доьдуш Дала некъ нисбойла шу везан Дела. ХӀара вай къоман турпална, хьомара леррина Юсуп Тимирхановна гулделла вовшахкхеттина турнир ю вай. Дала латта болду вайн и санна болу къонахой везан Дела. Дала гӀазот къобалдойла шун везан. ТӀаккха, вежарий, дуьххьала хӀокху турнирана рефери, арбитр. ТӀаккха кхо арбитр вай дехьара генара баьхкина бара, тӀаккха воккхачарах ИбрахӀим бохуш кхин цхьа а ву вай судить деш. ТӀаккха цундела дуьйна кхаа арбитран, Дала мукъ лахь, эца медаль лур ю вай, цкъа дуьххьала царна тӀе дӀадолур ду вай. СайдАхьмад. СайдӀела. СайдӀела, мича ву? ТӀаккха вай баккхийчарах волуш ву, дика судья ву, Дала мукъ лахь. ТӀаккха ИбрахӀимна Дала мукъ лахь. ХӀинца ма хаьара, хӀара турнир европейский стандарт, чемпионат Европы, и системаца нисдина ю вай. ТӀаккха прямой чемпион, хӀун олу цунах, финал йолуш, дац, за третье место ца левза ю вай. ТӀаккха цундела полуфиналехь биснарш, специально кхоалгӀа меттиг йоькъуш ю, цундела бронзовый призерш бу уьш хӀокху турниран. ТӀаккха вай ши команда бронзовый призер яьлла, муьлха ши ю? Борза ю. Борза ю, тӀаккха. Луа ю, дуьххьал Луа тӀе дӀадуьйлу вай. КӀентий, дӀадуьйлу, бисмилла. Капитан, капитан. Луа, капитан. Луа команда, дӀадуьйлу. Финалисташ мидал я дуьхьал лучший вратарь, бомбардир, лучший игрок билгалваккха. Бомбардир тӀе дӀадилла. Лучший бомбардир турнира Ислам ву. Лучший вратарь турнира Мухаммад. Уггар кульминационный лучший футболист турнира Эмир. Нурхан. Турнире чемпиона Адам команду, Адам. Ла илаха иллаллах, ларъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба сан Нохчийчоь. Йохийна хӀоттор яц гора, кур олла вай турбаце, йиш яц дашо малх Ӏахола, бусулба сан Нохчийчоь. Даш хетта эгача син метта, маршаллаш хьоьхуьйтуш хьоь, леш болчу хьан кӀентий метта, солайла хьан Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах, ларъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба сан Нохчийчоь. Кхечано хелхар деш говза, баланаш, гӀайгӀанаш туь, махкана дерриг ду ловзар, елало сан Нохчийчоь. Вай дегнех керсташ ю ало, вай ирса гӀайгӀийна туь, ларъяйла хьо везачу Далла, бусулба сан Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах, ларъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба сан Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах, ларъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба сан Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах, ларъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба сан Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах, ларъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба сан Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах, ларъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба сан Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах, ларъе везачу Далла хьо. ХӀуманна сагатде деза, хӀуманна ойла е еза, меттехь организаци еза, тӀебаьхкинчарна хьошалла дан деза, массо а хӀума ша верг реза волуш чекх а дела, Дела реза хуьлда.